Rauno Sappinen, FC Flora pakkus tänase klubi perepäeva lõpetuseks suurepärase emotsiooni nii rahvale kui ka fännidele ja see oli ka oluline mäng su enda jaoks, lõid kaks väravat ja mis peamine muidugi meeskond võitis väga kindlalt ja sai kolm punkti. Ja tõesti, et terve meeskond tegi nagu super mängu täna, et kõik liinid töötasid väga hästi, kõik teadsid enda ülesanded ja täitsid neid suurepäraselt, ma arvan. Ja kindlasti endal oli ka hea meelile pika aja värav liiga. Et sul jah, see esimene meistriliiga värav tuli seal ligi 4 kuud tagasi Tartus sealset Ammeka vastu ja vahepeal oli selline periood, kus need väravad ei tahtnud tulla, et räägi natuke, mis, kas oli nagu vahepeal läks vorm natuke käest ära või lihtsalt ei olnud neid võimalusi? Täpselt põhjust ei oskagi öelda, aga tõesti paus oli pikk. Ei teagi nüüd täpselt, milles see võis olla nii, aga töötasin kogu aeg edasi. Ja... Täna olid algrivistuses ja need kaks rünnaku lõpetamist olid väga, väga heast klassist, et räägi lahti need kaks väravat. Aitäh. Et esimene värav, et sain Brändilt väga hea söödu. Ja võtsin ühe puutega kaitsest mööda, oli näha nurka. Ja... Teine oli vist kiirrünnakust Nikita Baranov. Andis väga hea söödu ja lõngaugult peale läks sisse. Oli teil siin meeskonna siseselt ka natuke juttu juba sellest, et siin viimane võit kodustaadionil pärines siin 2 kuu tagant, kui võitsite Paidet, et siin tuli järjest neid kaotusi ja ootamatu viik Tammekaga, et mis siin koduväljakul vahepeal lahti oli? Eeski öelda, aga sellest nagu konkreetselt juttu ei olnud, et siin kodus pole võitnud, et keskendusime nagu tavalisele mängule. Sa olid Rauno eile koos Irakli Roogu, aga seotud ühe vahva projektiga. Meil on kõik esindusmeeskonna mängijad, patroonid ja sina oled siis 2007 gruppi patroon. Et oli see selline hea mängueelne väike treening seal lastega kulli mängida ja palli taga ajada? Jaa, ma arvan küll, et väiksed lapsed, et nad annavad väga palju positiivsust energiat ja nad on väga rõõmsed ja giftid, et väga huvitav on sellist väikestega koostada. Lõpetuseks meil on nüüd jäänud seda suhteliselt raskesti läinud meistriliiga hooaega mängida veel 9 vooru. Ja kõikide meeskondadega on üks matš veel ees, et mis sinu arvates oleks nüüd Flora jaoks oluline selle hooaja lõpuga tõestada, et kus ilmselt see meistrikuld on läinud, aga samas ikkagi võitlus medalite nimel käib edasi? Ma arvan, et see raskus on, et see on meie tuleviku väetis ja nagu näha, et me oleme järjest paremaks muutunud ja tahame kindlasti kõik mängud võita, mis meil alles on jäänud.